Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di video kali ini saya akan menjelaskan tentang beberapa manfaat kacang hijau Jadi kacang hijau untuk burung perkutut seperti ini uh, Jadi burung perkutut saya ini selalu saya rutin Saya kasih kacang hijau fungsinya untuk apa Jadi uh, simak video saya ya dari awal sampai akhir supaya tidak gagal paham Seperti ini Contoh burung perkutut saya seperti ini itu Saya rutin memberikan kacang hijau Kacang hijau yang sudah saya rebus sudah saya istilahnya itu rendam air panas selama 6 sampai 7 jam itu kan sudah empuk ya. Kiranya sudah empuk. Jadi kacang hijau itu manfaatnya sangat luar biasa. Selain kandungannya herbal, e, nutrisinya ada, vitaminnya ada. Semua pokoknya terpenuhi dari vitamin sampai gizi sampai yang lainnya terpenuhi. Dan banyak kandungan vitamin antara lain. Yang pertama ya, ini saya akan sebutkan satu persatu disimak video saya dari awal sampai akhir supaya tidak gagal paham seperti itu ya. Yang pertama adalah menambah nutrisi pada burung perkutut. Jadi menambah nutrisi seperti ini pada burung perkutut seperti ini. Yang kedua, yang kedua adalah meningkatkan metabolisme pada burung perkutut bisa perkutut lokal, perkutut crossing, perkutut bangkok dan lain sebagainya. Yang ketiga adalah meningkatkan masalah pencernaan, pencernaan pada burung perkutut. Yang tadinya burung perkutut itu males makan, susah makan, atau tidak mau makan banyak, itu bisa uh, men, apa, meningkatkan uh, masalah pencernaan. Yang keempat adalah meningkatkan kekebalan tubuh pada burung perkutut. Jadi, untuk meningkatkan kekebalan tubuh pada burung perkutut itu, kacang hijau itu sangat bagus, ya, sangat bagus untuk burung perkutut. Apalagi di musim sekarang ini, uh, musim, entah itu musim hujan, musim uh, dingin, dan lain sebagainya. Hmm. Jadi eh, khususnya untuk eh, para pecinta anggungan ya, para pecinta anggungan itu kalau untuk burung berkutut itu harus apa ya istilahnya itu pelaten. Harus pelaten kita memberikan makanan-makanan yang istilahnya itu seimbang, kisinya seimbang. Untuk burung berkutut itu juga herbal tidak ada efek sampingnya tetapi dengan catatan pemberiannya cukup 5 sampai 7 sampai eh, bahkan kalau mentok 10 untuk burung berkutut seperti itu ya. Dan yang kelima, yang kelima ini ya, simak uh, ya, Mem, memper, apa, memperkuat sel otot, memperkuat sel otot, entah itu otot yang ada di sendi-sendi uh, sayap kiri, sayap kanan, maupun di paha, maupun di tubuh burung perkutut seperti itu ya, meningkatkan sel otot untuk uh, burung perkutut lokal, crossing Bangkok maupun burung perkutut warna, entah itu dari burung perkutut yang bejikan maupun burung perkutut yang sudah jadi maupun yang bahan seperti itu ya. Dan yang keenam, mempercepat pemulihan setelah sakit. Jadi burung perkutut seperti ini. Contoh seperti ini. Kalau burung perkutut sakit, kita memberikannya masa pemulihannya itu dikasih kacang hijau. Walaupun tidak mau makan, kita lolah kacang hijau. Kalau mau makan, juga dilolah kacang hijau. Kan kadang juga banyak orang yang bertanya, mas pemberiannya berapa minggu sekali? Satu minggu sekali sudah cukup. Pemberiannya cuma lima butir sampai tujuh butir, bahkan sampai sepuluh butir untuk satu burung perkutut. Seperti itu. Dan yang ketujuh, ini yang terakhir ya, meningkatkan stamina dan birahi dan meningkatkan metabolisme. Seperti itu. Jadi meningkatkan stamina burung berkutut. Kan burung berkutut ini uh, logikanya seperti ini. Burung berkutut yang uh, butuh durasi panjang, manggungnya butuh durasi panjang. Yang 1, 2, 3 ini durasi manggungnya beda-beda. Jadi antara burung A, B, C ini, yang ini kadang panjang, yang ini kadang pendek, yang ini kadang panjang. Jadi durasi manggungnya. Durasi manggungnya itu bagaimana teman sagung? Eh, kadang ada yang lima menit terus, kadang ada setengah jam terus, manggung terus, kadang ada yang satu jam manggung terus. Itu durasi manggungnya, jadi untuk durasi manggung itu bisa meningkatkan stamina dan birahi pada burung perkutut. Dan burung perkutut yang eh, sulit untuk naik birahi bisa dikasih kata lejuk. Dan banyak pertanyaan lagi, eh, Mas, malah untuk burung perkutut ombiokan atau bahan gimana, apakah cepat gacor? Jawaban yang bagus itu, jadi untuk burung berkutut yang ombilkan, ombil yang masih baru mikat, baru beli, kasih kacang hijau yang banyak, otomatis burung berkutut itu hormon testosteronnya naik, vitaminnya naik, eh, apa? stamina-nya naik, vitaminnya naik, jadi burung berkutut itu terdongkrak birahinya, hormon testosteronnya juga terdongkrak, jadi burung berkutut itu cepat eh, naik birahinya, sehingga burung berkutut cepat gayer, cepat manggung, cepat gacor. Yang tadinya cuma duduk, metroti, renta ini, layu-layu itu, dia langsung manggung, entah itu dari durasi yang pendek dulu, langsung durasi yang panjang, dan perlu diingatnya, perlu dicatat, untuk perawatan burung perkut juga diimbangi penjemuran, diimbangi perawatan pengumpulan dan perawatan yang rutin, konsisten, ya, ini yang perlu digarisbawahi, konsisten, rutin, itu kunci utama merawat burung perkutut supaya uh, yang tadinya burung perkutut bahan bisa menjadi burung perkutut prestasi entah itu di uh, skala latar, skala latres bahkan di tingkat yang lebih tinggi skala nasional seperti itu ya. Saya paham ya untuk uh, manfaat kacang hijau untuk burung perkutut. Dan di video kali ini uh, mohon maaf ya bila mana ada salah kata. Pokoknya di video kali ini ambil sisi, positif -sisi positifnya, buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini, ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buat ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Salam rahayu, salam kumania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam peningkatan tunggal salam uh, puji pukul selalu, salam satu Tak lupa pula saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.